Aduh. Nyanda sudah, Bu. Mau malayang. Tuki main ngoni. Nyanda, Bu, eh. Ngoni mau cari tahu apa kita? Nyanda, Bu, bukan mau kasih apa, Pak, Ibu, bukan. Nyanda. Pusing. Anak pusing, eh?